Desde momento ku nos a bai Disney na ougùstùs, 5 di ougùstùs ku a pasa na 2022, di biaha nos a haña diferente komunikashonnan internashonal pa por ta partísipe di diferente eventonan. Mi por bisa manera uno na California mes, ku ta Disneyland California, a bin riba mesa, a bin riba mesa pa bai Hulanda bèk, so nos sigui bai kaba Hulanda den Karnaval Rotterdam. I asina yega na e punto unda ku Marcia, señora Marcia Stamper di Hulanda, ku ta den FACC, ku ta Federashon di Karnaval na Hulanda. Bon, e ta representante pa Karibe i tambe representante di, kon ta bisa, de Nederlanden. Anto e persona aki ta esun ku a komuniká ku nos i geef aan na nos pa nos por ta parti di e Punta Cana. Sorry, e ta dirigí di Karibe, no? Anto asina hasi ku outomátikamente nos a wòrdu yamá mirando ku nan a wak nos presentashon na Disney i esei a hasi ku a habri porta pa nos por a bai tambe na e Karnaval di Punta Cana i e Karnaval di La Vega. Ta dos karnaval na Santo Domingo, na Repúblika Dominikana, totalmente diferente di otro, uno mas turístiko, otro mas, mi ta yam'é krioyo, pero sí, un eksperensia úniko, sigur, sigur, sigur. Nos músika ta asambeho, e músika ku nos ta presentá na Aruba, ku awor krea i lantá aki na Aruba. I esei ta un poko preokupashon pa nos, kon nos lo present'é na Dominica, dus Santo Domingo, i nan nos a kombiná e asambeho, kantika di, kon ta bisa, di Eddie Herrera, dus diferente kantika di nan mes, di nan tradishon.